Hello viewers, aru welcome back kura ase. Aji bi apni khan osor te bunduk apni khan ke dikhabole karne ahi kena ase. Aji apni khan ke dikhabo laga toh BX 120, BX 3. Ena hoile toh cylinder thaka wala. Etu ani kena ase. Aji toh apni khan ke etu khuli kena bi dikhai dibo, notun ase. Bishi manu para moi ke hudi thake, etu pump tu kinika halibo lage, kinika banabo lage, etu khan nisna bi dikhai dibi. Aru etu ekla nohoi kena, etu bunduk te khuli kena scope khan kinika halibo lage, aru etu target te kinika maribo lage, etu khan nisna ekdam full apni details khan dikhai dibi na, enika koa para. Etu wala request nisna aji tu enika apni osor te aha ase. Hoile bi aji tu na, first ena kuribo. Aji tu etu etia pongja ase, pump bi yate ase. To aji tu etu khuli kena bunduk dikhabo, bunduk kinaka ase apni khan ke dikhai dibo. Etu pasor te etu pump na, aji tu pump fitting kura. Etu pump tu first stage pump ase, khuli kena dikhai dibo. Aru etu pump te kinaka fitting kuribo lage, pump bi pura mihin ahe de. To etu kinaka fitting kuribo lage, etu fitting kura khan pump etu dikhai dibo aru bunduk dikhai dibo. Etu pasor te aji tu etu bunduk aru bunduk dikhai dibo aru pump fitting kura hi dikhabo de aji tu. Aru next te etu bunduk hi scope khan, etu bunduk fitting kuribo, bunduk kinaka fitting kuribo lage, pura fitting kuribo. Etu pasor te scope fit kura dikhai dibo, scope fitting kura dikhai dibo, scope enaka lagai kuri kena scope khan pura lagai kena dikhai dibo. Etu pasor te scope hali kena target mara etu dikhai dibo, left right dikhai dibo aru up down dikhai dibo, ena kurina target thik te mari kena enaka apni khan ke dikhai dibo pura. Apni khan aji la video tu pump laga dikhai dibo. Aji laga bi bhal para sabi. Kunuba khan te etu pump bunduk te dhalibole napari kena, etu pump fitting kuribo napari kena, apni khan moi ke koi thake. Pump najai, hawa najai, kinaka fitting kuribo, enaka koi thake. Etu pump mara la opor te bi moi apni khan ke koi dibo. Etu para aji laga video ekla nohoi kena next ahibo laga, next te moi etu bunduk te scope khan fitting kuri kena target mara, etu khan apni khan ke bhal para dikhai dibo. Etu para apni khan sai dibi to, eki logote etia to etu bunduk aru etu pump khuli kena ekbar sabo de, kinaka kinaka pabo najane, ketiaba bhangi kena bi pai, aru apni khan utai koi thake, etu moi saman enaka ani kena to bhal para khuli kena sai, sai kena bia hoile to moi ghurai de, aru bhal thakile moi para thik thak sai kena bhal ase koile hi moi apni khan ke enaka de, kilo to khuli sabo de. Etu bishi manu tu etu laga demand bi thake. Etu BX 120, BX 3 na, etu laga demand bi bishi thake. Bunduk notun aha time te etu magazine tu ekta pabo de. Etu apni khan extra bi kinibo paribo, etu ekta ahibo tu. Etu pasor te bishi manu para moi ki koi, etu ki ase koi. Etu tu, etu pabo de. Bishi manu etu najane na, etu phelai de. Etu ki ase koile tu, etu slug khan, etu single guli apni khan, etu bunduk te etu hali di kena, single guli maribo laga, etu ase. Etu de, etu duita tu yate rakhi dibo. Etu pasor te elenki, elenki te sabi tu, ekta, charta elenki pabo de, etu pabo. Etu pasor te etu tu pellets, tai la guli tu, etu tu iman bhal nai, hoile bi tai khan eni di thake, etu tu 100, 100 pabo, hoile bi etu 100 tu ketia bi napabo, yate 85, 90 eneka pai thake etu, eneka ase etu bitor te. Etu pasor te aru etu tu tai khan, etu bi pai kena ase, etu ki karne paise koile tu, etu ama khan etu kiba te, sabi, etu moi target khan bishi mari thake tu na, etu target maribo laga etu ase. Etu pasor te etia bunduk khuli kena dikhai dibo. Etu ki ase? Etu tu, yate bi ekta ase de. Etu ki ase koile tu sabi, bishi important ase de etu. Etu dikhise, etu update naharabi. Etu ki ase koile tu, etu dikhise, pump mara jaga te etu halibo laga ase tu. Dikhise na? Etu halibo laga ase. Dikhise na? BX 120 te eneka ase de, sabi de. Etu tu pump tu eta sabi. Tai khan para dia tu pump tu full ase. Usor te ahibi tu. Full pump hali kena ase de. Full pump hali kena ase tai khan. Aru etu tu sabi. Etia moi etu full kuri dise. Etu full kuri di kena 200 pellets, 200 guli nisina maribo de. Etu full kuri dia pasat na. Eneka ase. Aji tu etu bunduk tu eneka dikhai dibo koa nisina, etu bunduk tu moi apni khan ke dikhai dise. Etia tu aji tu etu bunduk laga tu ekbar na dikhabo. Etu bunduk laga tu piche te etu scope khan dhali kena, etu khan ki kuribo lage, pump keneka maribo lage, etu khan bhal para apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi aji tu etu bunduk khuli dikhai di ase. Aji tu pump, tai laga pump na, etu tu maribo laga pump, etu opor te dikhai dibo. Khali etu bunduk ekla tu 4 kg pongja nai de. Moi la hisab te tu 3 kg 50 gram olop na pongji kena, nohole pongji kena eneka thakibo. Aru etu tu Phari tu olop phari ase. Etu halka kuri dibo koile tu etu tu change kuribo lage. Olop halka kuri dibo koile tu etu change kuri dibo lage. Aru etu tu olop phari ase. Hoile bi hoi jabo. Kafi ase. Etu eneka ase. To etia ki kuribo ama khan, manual khan yate ase. Etia ama khan main tu pump kineka bonabo lage, etu hisab te jabo ase. Etu para etu bonduk tu next te ghor te jai kena bonabo, scope khan kina halibo, etu khan sob dekhai dibo. Etu pasor te aro etu charger te mari kena apni khan dekhai dibo. Etu para etia ama khan aji main kam tu etu pump laga. Eneka pabo. To etia etu khan side kuri dibi. Pump tu eneka pabo. Dei, apni khan notun kinise pump na paile to apni khan etu, aru etu box bhitor te main tai la saman khan yate pabo. Etu saman khan khulibi. Khuli kena yate kisim pabo. Handle pabo. Handle kote ki kuribo lage koile to handle tu yate etu nimite ase de. Etu dekhai dibo, handle pabo. Etu pasor te bishi manu tu etu najana hoi. Bishi manu etu najana hoi. Etu pabo. Etu pasor te etu khan tu extra pabo apni khan ke. Aji tu saman eman pa nai. Wiring khan bi pabo lage. Etu pasor te etu liquid tu pabo. Tai laga tel tu. Aru etu tu main tu etu duita pabo de. Etu duita pa tu matha te halibo. Etu hala khan bi dekhai dibo. Ena hoina wrench, etu wrench pabo de. Aru etia main jabo. Etu pabo meter. Meter pabo yate. Etu main tu etu ase. Etu pabo. To, chalo, etia moi fitting kuru de. First te ki kuribo? Etu Allen key pabo. Etu tu tai laga ase de. First te apni eneka paise koile to na, eneka paise koile to, etu eneka kuri lobi, kuri di kena, etu duita to, etu matha te na, etu matha te, etu bon kuribo lage, matha te bon kuribo lage de. Etu jana khan toh janibo hoile bi, najana khan bishi la opor te, etia toh moi la osor te nahile bi apni khan bi fitting kuribo paribo. Pump aru etu khan na. Aru mara la bi olop dekhai dibo. Kunba toh maribo napari kena etu pump beya kuri de. Mara laga bi ekta idea thakibo lage. Thik se tight kuribo de. Etu ase, tight ase de. Etu Allen key chari dibo. Etu number 2 te ki kuribo koile toh, etia etu hali dise na. Etu toh apni khan toh etu pabo de. Etu dikhise? Niche te nohoi kena, niche laga toh, etu niche side laga toh, etu boga thakibo. Etu boga thaka bitor te boga thaka toh, etu halibo laga ase de. Aru etu niche laga toh, etu pump, etu matha halibo laga ase. Toh etia toh, etu toh, etu hali dibo. Eneka hali dibo, hali di kena thik tight kuri dibo. Etu leak nohobole karne thik tight kurise, etu tight hoise. Etia main ki ase? Etia etu halibo laga etu, etu tu yate halibo. Etia. Etu halibo. Etu hali dise. Etu hali dia pasor te etu para tight kuribo. Etu tight kuribo. Etu thik tight ase. Etu khotom hoise de etu toh. Etu khotom hoise. Etia apni khan etu khotom hoa pasor te, etu bonduk laga toh moi kali porson dekhai dibo. Etia, yate hala laga toh kitiaba pump toh nahile bonduk alag alag la ahe. Etu hala laga toh napai. Etia toh, etu toh bonduk muk te ase, moi etu tani kena bonduk muk te hali kena halibo. Etu laga toh alag alag pai. Toh etu pump mara toh kineka maribo lage koile toh, first apni khan bonduk toh mara khan etu najana khan bishi ase de. Etu dikhise? Etu loose thake. Dei, etu loose thake. Apni khan bonduk toh pump maribole ase koile toh etu pura etu tight kuribo. Etu full tight kuribo. Etu tight kuri dibo. Etu pasor te apni khan bonduk laga muk te etu tani kena lagai dibo. Lagai dia pasor te etu pump toh, apni khan toh pump toh sabi. Moi pump mara sabo. Etu kunba toh, etu pump mara toh ekdam eneka eneka mare de. Etu nohoi de. Asti para chit maribo, chit maribo, chit maribo, eneka mare de. Nohole toh apni khan ekdam dara dari marile toh etu gorom hoi jai. Ena hoina wiring khan, piston khan biya hoi jai de, bitor te piston bi ase, wiring khan phati jai, eneka ase pra. Etu tu bishi apni khan taratari etia bunduk te bam chuli phutabole karne, ekdum taratari, taratari eneka namaribo lage, pura aste aste chik, chik maribo lage. Mari kena bunduk te ketia full hobo, apni khan etu bunduk laga muk pra etu direct eneka, ena hoina nolabo. Ena olaile tu, pa, phutibo de bunduk laga muk te. Etu janibi, bunduk laga wiring bi biya hoi jabo. Apni khan tanile tu, pa, bunduk laga muk tu olai jabo. Etu pra, poila apni khan ki kuribo, bunduk pra matha olai kena etu tate pra charibo. Etu dikhise, etu jaga pra charibo. Hawa pura chari di kena, etu tu hawa khotom howa pasot te, etu tight kuri kena, etu bunduk laga muk pra hi eneka olai de. Olai di kena, etu bunduk tu na use kure. Etu pra aji tu apni khan ke, etu olop janai dibo koi kena, bam la opor te moi koi di ase. To aji karne etu bunduk laga tu iman, aru next rukhi thakibi. Kunba najana khan bishi ase, next rukhi thakibi. Etu next te ki kuribo koile tu, etu bunduk la opor te kobo. Etu bunduk opor te kiman guli maribo lage, aro bam kiman halibo lage na, aro scope khan kineka melabo lage, aro scope te left right kina kuribo lage, up down kina kuribo lage, etu bhal pra etu bunduk la opor te details koi dibo. Chokra khan toh bishi interest ase etu bunduk la opor te, etu pra next te rukhi thakibi. Moi etu PX 120 bhal pra apni khan details eneka kuri de koi kena apni khan ke dekhai dibo. To aji karne iman, to morom pra video tu share kuri dibi de. Chalo.